protector of the shoulders. Las decoraciones, porque en el pedazo que con el sitio tan perito que de velada al morro. Y lo raro que le hayan puesto por los dos lados. Porque siempre los Iberia solo lo pintan por el lado del embarque, nada más. Sol, ahí todavía no lo puedo ver. Sol. Todavía no creo. Todavía no. Voy pegando. Fíjate, colores especiales. Muy bonito. Buen bicho.
Geil, geil, Mann, geil! Motores al aire. Tiene la gente de Europa. Oye, ¿para qué cómo se me encanta? Porque es un mexicano. Pues ya está a comer a los verdes. Antonio, mira, un momento.